Хӗвел хӗртнӗ вӑхӑтра чылайӑшӗ шыва кӗме, кимӗсемпе ярӑнма кӑмӑллать. Ҫемьепе пӗрле ҫыран хӗрринче канни ҫуллахи вӑхӑтра чун йӑпатмӑшӗ. Ҫапах та ҫак киленӗҫ хӑш чухне хӑрушӑ инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫак авӑра ҫакланас мар тесен шыв хӗрринче хӑрушсӑрлӑх йӗркисене кашнинех пӗлмелле. Кӑна мар, ҫирӗп пӑхӑнмалла та. Ҫуллахи уяр ҫанталӑкра шывра чӑмпӑлтатма чылайӑшӗ кӑмӑллать. Шыва кӗни кӑмӑл-туйӑмшӑн, сывлӑхшӑн та усӑллӑ. Ҫыран хӗрринче хӑйсене мӗнле тытмаллине нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ пулин те, хӑш чухне ҫак ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмаҫҫӗ. Шывра путнин сӑлтавӗсем вара ытларах чухне пӗрешкел. Шел пулин те, чылай чухне граждансем шыва кӗме ятарласа ҫакна валли палӑртнӑ вырӑнсене суйламаҫҫӗ. Ку вӑл ҫын хӑйӗн пурнӑҫӗшӗн хӑй яваплӑ маррине пӗлтерет. Паянхи куна илсен республикӑра 20 ҫын путса вилчӗ. Вӗсен шутӗнче 3 ача. Путса вилнисен шутӗнчен 80% эрех ӗҫсе ӳсӗрле путса вилчӗ, 85% шыва кӗме юраман вырӑнсенче. Шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх чи малтан хамӑртан килет. Ҫакна асра тытса шыва кӗме юракан вырӑнсене ҫеҫ суйламалла. Ӳсӗрле шыва кӗресси пирки манмалла. Ҫул ҫитменнисемшӗн вара аслисем яваплӑ. Шӑпӑрлансем ытларах чухне ҫитӗннисем тимлӗхне ҫухатнипе инкеке лекеҫҫӗ. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынна хӑвӑртах ҫӑлма тӑрӑшмаллине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Путакан патне хыҫран ишсе пымаллине, ӑна хул айӗнчен е ӗнсе хыҫӗнчен тытса ҫыран хӗррине ҫитермеллине аса илтереҫҫӗ вӗсем. Тӗп пляжра вӑй хуракан Дмитрий Афанасьев вырӑнта яланах сыхӑ тӑрать. Ӗҫӗ яваплӑ, ҫын пурнӑҫӗнчен хакли вара нимӗн те ҫук, тет вӑл. Нумаях пулмасть виҫӗ ҫынна ҫӑлтӑмӑр. Икӗ хӗрача шыва кӗрсе путма пуҫланӑ. Вӗсене пулӑшма хӗрарӑм чупса пынӑ. Виҫӗ ҫынна те ҫӑлса хӑвартӑмӑр. Шупашкарта пирӗн тӑватӑ пляжсем ӗҫлеҫҫӗ. Унта каждый пляжра виҫӗ матрос-спасательсем ӗҫлеҫҫӗ, пӗр медик. Вӗсем ирхине вуннӑра пуҫлаҫҫӗ те и каҫчен. Кану чӑн та киленӳ кӳтӗр тесен чӑн малтанах ирӗк панӑ, ятарласа хатӗрленӗ вырӑнта кӑна шыва кӗме юрать. Хуласенче шыва кӗме пляжсем уйӑрса палӑртаҫҫӗ. Вӗсем ятарлӑ тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Апла пулин те шыва кӗме юраман вырӑнта чӑмпӑлтатакансене те асӑрхама пулать. Кунта шыв тӗпне тӗрӗслемен. Аслисемпе пӗрле ачасене те асӑрхама пулать. Пысӑк чулсем, шыв тӗпӗ кӑлтӑклӑ, тикӗс мар. Ҫакӑ пӗтӗмпех инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Пирӗн пурнӑҫ, пирӗн алӑра. Ҫакна асра тытма сӗнеҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Неля Юрявичус, Георгий Кривошеин.